It is shocking to us too that INEC will be attacking their own documents, processes that emanated from them. They are objecting it. Not only that those things came from them, they certified it. And when you certify a document, it means I have the original copy in my custody, and I hereby give you this one, which I have certified, confirming that in my custody I have the original. So INEC, having done all this, are still, I mean, they are still saying we will object. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos, updates to come your way. My people, wonder shall never end. Wonder shall never end. I tell una say INEC chairman, na e downfall na e come so. INEC has been humiliated today in court. INEC has been humiliated today in court. Una believe say INEC still dey doubt their election result wey dem carry go court? Ah ah, guys, I no go wan waste una time. Make I play video for una, make una hear from the lawyer. Make una see how Peter Obi and Labour Party take humiliate INEC today for court. INEC, their own result wey dem still give dem Peter Obi, dem still dey doubt am. Ah ah, guys, I tell una say una no fear say Bola Ahmed Tinubu cannot be the president of Nigeria. Bola Ahmed Tinubu na just so part time e take dey there. The real president, the real owner of that seat is coming back. Make I give una time una watch this video, but do me a favour, share this video. The best thing you need to do is to share the video. Information like this need to be shared because INEC chairman feel say e get sense. Dem dey with the original copy. The photocopy wey dem still give, dem still dey doubt am. Ah, that is to tell you say, man, these people, dem know wetin dem dey do. Guys, take your time, watch this video, but do me a favour, eh? Share this video. Hear from the lawyer, hear wetin dem talk. Then you go know say progress and victory dey our doorstep. Just watch this video, then we dey come back. Please share the video. I beg you in the name of God, share this video. Quite pleased with the progress made today. You watch the entire proceedings. You will see that initially, yes, we had some hitches. But along the line, everything went on smoothly. Were all the states' documents we wanted to tender not tendered? The six states and the local governments that we came with were all tendered, and the court marked, I mean, admitted all of them. So, yes, there were initial glitches or a problem, but along the line, we were able to move on. So it's not an unnatural thing. It happens in the process of litigation. Yes, I thank you for this question. It is shocking to us too that INEC would be attacking their own documents, processes that emanated from them. They are objecting it. Not only that those things came from them, they certified it. And when you certify a document, it means I have the original copy in my custody, and I hereby give you this one, which I have certified, confirming that in my custody I have the original. So INEC, having done all this, are still, I mean, they are still saying we will object. Of course, that's what you see in Nigeria. But in advanced clime, I doubt if after a document has emanated from you, you are the proper custody, you certify the document as emanating from you, and the document is tendered, and you are still saying you will challenge it. All manner of things happen in Nigeria. Watch. And we will charge you, gentlemen of the press, to interrogate INEC and find out why they will be doubting the integrity of the so-called election they conducted by challenging a document that they issued to us, certified it, and we tendered. That is what you will ask them, because it's so shameful, very, very shameful. Yeah, sorry, sir, just one more thing. Because of the record, My name is there. Emeka Okpoko is my name. And we're for Labour Party. Una hear? Una hear everything. Una hear, INEC themselves dey challenge their own results for court. This one na election result wey dem still bring out, dem still dey challenge am. Guys, wetin dey sup? INEC chairman never tell us wetin dey happen o. He put himself as a presidential candidate. I no understand. INEC chairman, what is your problem, Mahmood Yakubu? Result wey you still give out, make dem still carry go court, you still come outside still dey challenge the result. Like, una see Nigeria, una see the country. When I tell una say make una no fear, say man, we go hit these people hard, we go get this mandate. I don fit talk, don't fear, because me, I no dey fear. Me, I know say yes, that victory we go get am. Peter Obi, he no fear. Hey, Yusuf Datti, dem no fear. Na you come dey fear. So make you calm down. I understand say dem dey talk say na dem get court. Oh boy, no be for this time so, the way Nigeria be so, nobody dey reason say na you get court again. Everybody dey reason how to take face the country now. The judge dem themselves, dem forget say Bola Ahmed Tinubu give dem 250 million US dollar. See, forget that level. The right thing must be done. The right thing must be done. Na be wetin dey happen so. INEC chairman, na you give us say, okay, now these are the things we need to carry go court. We don still carry the things go court. You come still be the one who come still come and say dey challenge your own election result. Guys, una don see this kind thing before? Now wetin you dey try wan insinuate? Say na the fake one you give us, say you get the original one? No, let us know now. Let us know if na the fake one you give us, then you get the original one. Make we know. And you forget say all the polling units, the people wey be say yes, your workers wey una use for the polling units, all the result, original sheet still dey with those ones. Wey people wey use their phone snap o, all those ones still get original result for their phone. You need to know all these things. So no come here come dey form like say maybe na you smart pass or na you know am pass. No! Like wetin dem do INEC chairman for court today. See, that is to tell you, you are not bigger than the law. The law is law. Law must take its course. That's one thing you all need to know. So INEC chairman no big pass law. Forget say maybe Mohammed Jubri na dey shower and na dey push another. This time Mohammed Jubri no be president again. Mohammed Jubri don go Daura. Mohammed Jubri no get say again. Na the man wey say Chief Tinubu now, na him dey challenge case for court now. Na him matter dey case. Forget say they put am there. Bola Ahmed Chief Tinubu, that man just dey there for part time. Make I tell una. No, no, no fear say maybe he dey there now, say maybe he go say Bola Ahmed Chief Tinubu, he just dey there for part time and he go comot very soon. The owner of that seat is coming soon, which is Peter Obi. Me, I get that strong belief say Peter Obi will come and take that seat very soon. For part time, make they just dey do their part time job. Once the real person don come, all of them go pack their bag and baggages, say bye poor. That's just it. So guys, make I bring this update for court for una. Una hear from the lawyer, and they need to still dey ask INEC question. Wetin dey make am dey do wetin dey do so? Yes, because you see, INEC chairman supposed to dey neutral for this issue, but him dey challenge issue, him dey support Bola Ahmed Tinubu. You suppose dey neutral for this field, but no, you no wan dey neutral. He wan stand like say man, he join people wey be say yes, he run for the presidency race. Like guys, this one dey, e dey strange. It's very strange. Guys, na so make I bring come for una. Please share this video. INEC chairman Mahmood Yakubu, they say we will ask you, why are you doing what you are doing now? It does not make no sense. Desist from it. Stop challenging your own results that you bring out. Stop challenging it. If not be the real one you give us, let us know. But if na the real one, it doesn't make sense. You challenging your own property again. Ah ah. Nigeria, una don see this kind. Na only Nigeria all this kind strange strange things dey happen. Only Nigeria na strange things like this dey happen. I end this video here. Please help me to share this video. Share this video, I beg you in the name of God. Information like this, you need to dey share am, make others dey see am. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.